Y'omonyakerogo bw'esecta ya bodaboda korwa ase ekaunti ya Nyamira Bernard Orindo korarigwa bene buna nigo nabuete chikura ase ekegambero rituko ria rero nigo araa omoroberio bw'okobachora abarai b'esecta eyio ya bodaboda korwa ase esub-county ya Nyamira North abwo barachie komokonya ase emeremo yaye y'oboraai. Nigo rindo araririe gose narire eira gochia goting'ia esecta eyio y'oborundia bwe chipigi gose bodaboda korwa ase ecounty ya Nyamira na koba engiya kegima. Amarieta Bernard Orindo, omochairman bwe county ya Nyamira, Enchore. Eh, ninde nomogogo ase rituko ria rero ase eng'encho buna ande aa igo onde Nyamira North. Nyamira North konya tebwati committee ere full. Ase rituko ria rero ntwacha twakora ecommittee yaba yonsi pi, omochairman, omosecretary, omotreasurer, eyio yateneneire na Victor ase tore aa. Buna inche omochemoni bw'ecounty ya Nyamira nathibitisa ng'a bachorire ecommittee ere engima eywo ekogavani Nyamira North. So naroche goachi abarai bonsi pi baria ba Nyamira North baria mwasaba ribaga motatoka igo mwensi pi noo more naende twanchire tobwaterane ase oboamo buna Nyamira North. Igo egento naroche goadvise abanto ba Nyamira North next week nkagete ng'a enchera twateba ntotagete gotwara ase oboamo. Mbaigore eakaunti yabo ya Nyamira North, ye association yabo buna Nyamira North, igo nabo nagocha gosaba ng'a tiga ng'o tobwaterane nabanto baria bakona kobuga chinsemo chionsi ng'a orinde otari moraai. Nkagerete ng'a oboraai Nyasae okorwa iga aruete kare ayio ogacha ore orinde. Ase amarieta nkorokwa Edwin Kakai, echairman y'ekerenyo ward. Inche igo nairaneirie ng'a mbuya mono ase ekerenyo eh, ase Nyamira North, twabeire egento ekemo, naende buna omochairman oito bw'ecounty, Mister Orindo, Bernard Orindo. Otobekire amo ase ekerenyo ward, ase ekenyamira north igo tobwate chisub county isano. Bono na twachoranire iga, buna inche chairman y'ekerenyo ward, igo ngosaba ng'a tobe egento ekemo, tobwaterane ase egento eke tosuke bosio. Korwa David Kwamesa, echairman y'egetonto korwa Magwa ward. Na inche ngoteba ng'a mbuya mono ase omorindo ogotobeka amo, erinde boigo Nyamira yaito ebe buya, chisiasa chinyinge chiere, echi tokona koigwa korwa chikando chia Bonoko, echi Pope Dominic abwate. Atige ecounty yaito enyare koba gekorokwa. Mbuya mono. Amang'ana ekina keria ntwakorete eke amang'ana ekina, ekina keria bono twaomerana nere ekerenyo, twaomerana twakora amang'ana kera omonto twachora, totagete tokore egasi aande abanto be boda boda babwatie amachiko, amachiko naro totagete babwatie amachiko. Takomogobogana nabanto ba Nyamira County. Intwe buna abana boda boda gose abachairman ba Nyamira North intwe nabanto twebangete naende twore omosekani gocha ororo takona gocha riogo buna obwani bwao. Ebisaku ebi ngwachi korwa ebi bitari saini ebi okwabachi korara na ebiorosana bire naende na ebinto kwabachi egorifa. Igo nainche buna omochairman bwe ward ya Magwagwa ko natebe na abachairman bande ba Magwagwa ward ebange kabe ngangari monto onde bwase ase goturana. Ekero nasitebete ase erio nabatebetie namorigie omonto orabatene Nyamira North, inche ndabe ne advice. Ase rituko ria rero, rituko ria Jumatatu, tarehe ishirini na mbili, omotienyi o kianda, 2025, inche ne advice ya bodaboda ya Nyamira North. Clifford Maseno nere omochairman bwe sub county yaito. Amang'ana ande na nini nini moratiga amang'ana amange, tiga tokore egasi eye tore amo.